Kazayak küüyün yaşayannarı Domna hem Aleksey Stamat aylä günündä 50 yılını, nicä onnar evli, nışannêêrlar. Biz olaya уже 50 yıl bilä yaşêêrız. Biz познакомиться olduk şkolada. Bän седьмой klasstaydım, o da седьмой klassta. Üç çocuumuz var, üç gelinimiz var, edi unukacıımız var. Saalıcaklan olsun uşakların. Da, bilä yaşadık islää adamnan, uşaklarlan, şükür, uşaklar yardım ederlär, gelerlär, dolaşêrlar bizi. Aleksey Stamat verdi kendi nasaatlarını, nicä ayledä sevgiliyi hem usluluu korumaa. Bän ölä söleyecäm, uysunnar hozäykalarınnan, uşaklar уже büüdü, seslerlä yaşasınnar. Çok uzun ömür onnara. Mir olsun dünnedä da uşaklar yaşasınnar. Nicä biz yaşadık, onnar da yaşasınnar ölecä. Büün onnarı geldi kutlamaa onnarın uşakları, unukaları, gelinnär. Onnar nışannêêrlar, ani alêrlar onnardan örnek, nicä korumaa ayleyi, şükür ederlär onnara. Kutlêêrız onnarı büünkü günnän. 50 yıl. Orada всё-таки 50 yıl var. Yıl. Bilmeerim, biz nasıl dayanacez o kadar. Dayanacez tam. Но onnara главное saalık. Da. Sizä dä saalık onnara büünkü gündä. Saalıkları самое главное olsun, hiç hastalanmasınnar. Neçin deyni onnar ikisi kaldılar. Bir-birinä baksınnar bu yaşta. Da. Allaha dua etsinnär da, Boş versin onnara saalık sadecä. Kalanı onnarda hepsi var. Büünkü yortuyu Gagauziyada insannar havezlän geçirer. Büünkü yortu gündä yapılêr konţertlär, festivallär, düünnär.